Jamatia no khe chwng kri tongnai de. Jamatia no khe chwng kri tongnai de. Bal Jamatia. Dol kok khe hai si norok to title thumbnail nuguni saima khna hinkhe tinini video haino hai chini Bru jati Reang rokni twini kok salainai. Hwnkhe phaidi bisi kok salailiya video digi chenglai sina. Hello bhai, aswk hwnkhe jotono ani YouTube channel o lamsogo hwnkhe tei kha khaio norok bo jotono kaham no tongbai na hwnkhe ang bo tak jora tei kaham noni support bai noni ashirbad bai tak jora tei kaham hwnkhe je nai jono ani YouTube channel kwtal no je subscribe khaijak tongnai please subscribe khai di hwnkhe video no yaphang se paithak jora skip khai khai nai di hwnkhe phaidi tinini video wngkha norok to saima khna hwnkhe phaidi bisi kok salailiya chwng video digi chenglai sinai. Jamatia no khe chwng kri tongnai de. Jamatia no khe chwng kri tongnai de. Bal Jamatia. Dolok, jotono khwna khwna bo twma sa, chini takhuk Mister Reang. Kiri gana ya, chwngbo kiri gana ya, norok bo ta kiri dino. Jamatia Reang kiri gana ya, phaidi, fight khe fight, chwngbo ready no, bo se laha de, bo hai khe walaini kok sabo. Twma sa, Jamatia no kiri ya. Lwikhumo bal hinwi de ho. Ani lwikhumo sa de let. Lwikhumo pura khe waisa kwpal bahornai dorkar nangkhe. Tension hai khe kok ta sadi, lwikhumo hai kok ta sadi buchini hande. Bal phu bal. Tma bal, biyani wansa kok rok buljak khe phai. Waisa bai naidi khunju o thabra jaknai, thabra jaknai. Sudar ni kile sudar jao, abi ke abi sudar jao tum lok na. Sudar jao. Phadi khe bwskango tai twma twma hi kok sa khwnai nai lai na. Jamatia bo. Jamatia bwrwi rok ani something line pegadi. Twi no. Jamatia bwrwi. Yanma. Khaidi nirok bo khaidi rape khaima so khaidi. Nirok no bo je omo hai khe chini Jamatia rape khai kre wngkha bo khai manjaknai. Borok no saja rok toni se mwrwnai. Chwng le kwthang se hakor phonai kwthang kwthang. Dorkar nangya, dorkar nangya, police case pho, twma case pho, he kwthang hakor phonai no, no le no chwng. Khaidi phansi rwnai je tomung haiya khai thangnai, je sitra khai thangnai, bono punishment rwnai khe rwdi. Tei borok ba public bai walaini tamo chudi bujilang de. Kokborok bujiya de, ha? Kokborok bujiya de sadi. Tamo transfer khai sanai nirok no. Nirok bokhorok khi khabaila bokhorok khi. Wansukjak hinkhe teisa hai khe kok salai yang khamo. Video bano ya phano ma bano bo noni bangwi no, noni bangwi no. Nijini borok bai borok mwkhang chalai maya, mwkhang salai maya, mwkhang bai mwkhang nailai maya. Tama khai manai ba nirok, tama khaini sadi Jamatia bwrwi noni bwskang twi. Hey Jamatia bwrwi rok chini je Jamatia bwrwi tongnai, je nai tongnai, nugwi tongnai. Thani. Boro jaga Reang para je jaga ni gana gini tongnai thani. Bono para twi lai di, hai laiso, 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 laiso khe tongdi. Swbak yak roi nai gerani. Je samung chaya khainai, bono manjaknai buchila hande, kokno buchi narwdi. Je crime khainai, bono crime manjaknai buchikha. Punishment bono manjaknai. Je public nai tongnai kaha borok maya bwle, je samung chaya khainai, bono ni sarnai. Chwng nirok hai Jamatia pho, twma pho hi chwng khobwi hwnya buchi hande. Je haya khainai borokno khe chwng bono no sajaknai, chini Jamatia hinla chwng je tomung chaya khai thangnai borokno chwng kha saja tongma, a saja tongma, ma rohya, ma rohya di chwng ok tong. Lachiya di nirok age kok sani, phani khe bisi kok salai liya, tei twma twma sa bono khwnai nai le bisna. Nang khe hor, hor jabai khlai program naiya de. Chini bru khe jethini jaga thang pho. Maha protection kwrwi kha ne. Wainsa se tok bisi ya tole. Wainsa le rape se khe ya chini bru bwrwi no le. Wasa tong sabi, tong sabi. Dol hwnkhe khwnai ma khwna chini takhuk twma sa. Wansa rok hwnkhe borok ni jano rape se khai o khe bo khwna di. Aswk gyan khe rikhe kok sakha, aswk gyan khe rikhe. Ako tak si mikhumu haplo koploi phai tongkha, koploi phaima ba. Mungsa siya kok. Sopna Reang rape khaijak, wansa bai rape khaijak phuru twma khaima kha bai nirok. Kok to sama hade. Ha? Aphuru khe viral ya, ta khe dorong jak laile ha. Mane Tripura rajyo go chwng de, chwng kaisa de borok haya sala. Chwng kaha kaisa de borok haya. Chini jarmasa de rape a. Rape khaina bwsarok hata chwng. Hai khe kok no ta sadi, hai khe kok no ta sadi. Chini jar kaisa rape khaina ya, joto borok chaya chaya tongo. Sikok le sikok. Borok le sikok de ya, joto lama khinai ma jak ya. Gunda khoknai ma jak hwnmani wngkha ta nirokni kok bai hwnkhe. Hai khe kok no ta sadi, uansugwi kok sanai khe sadi buchila hande. Sopna Reang rape khaijak phuru khe mungsa likhmo se khailai maya bwle nirok. Ha? Lachiya de, lachiya de, biyani phaimano, bo para bini ni thung detail sai roni, tension. Khaijakphuru raijak bai bui khaijakphuru khe silai laliya. Tak chini Jamatia, Jamatia phu Debbarma Riyang de nang tamo omo hai samung chom tomung haiya khaigana rwbai. Haiya khainai khe joto borok jat jur nangya buchila hande khainai borok hai khainai bono uansukgwi nadi. Nini ani jat ya bwlemo haiya khainai borok khe joto haiya khainai buchidi swkno. Hwnkhe phadi bisi kok salaiya tei twma twma sa khwnai nailai phisnai. Bwrwi khe tangdi last warning Jamatia bwrwi rok ain bwskango phaiya mane phaiya khoma kwrwi. Jamatia bwrwi je thingjak bono ang pho tongo mela bai kok thingnai hwnna ang pho mela pho thangnai. O kirilangmani, kirilangmani haliya last warning rojak kirilangmani chini Jamatia rok kirilangmani last warning pa kirilang ha biyang kharsna sidi ma khargrano ma khargrano kirilang ha kwkharla haliya kirila ho jese phano noni last warning hwnmani kiriya. Kiriya, kiriya. Buchila hande, chwng tama samung chaya khaima tongkha ba. Je chaya khainai bono no hwnde buchila hande. Ei, nwng si, nwng je chaya khainai bono no hwnde buchila hande. Hmm? Aswk domki ta rwdi buchila hande, domki bai cholaiya. Jera khe naidi, thwi khe thwi, hor khe hor kosok ma pailaina. Aswk hai khe kok ta sadi bwle. Uansugwi kok saridi, uansugwi, uansugwi. Tama khaimano naigra le. Nwng khaikhe muchungno haikhe bwkha thang kha di. Nono bo chwng saja kotor rwnai, majra kotor rwnai. Buchila hande, ang khaikhe bo ano majra rwdi, kok kwrwi. Tei phone khaina khe bono bo khaidi, punishment rwdi, je saja rwma rwma rwdi. Tama haikhe kok salaina boni rok le. Joto borok haiya ya bwle. Ta nini Riyango khoroksa khaikhe chwng jotono hwnya busi hande. Khoroksa chaya khaima bai chwng jotono chaya hwnya. Norok bo ebono uansukgwi haikhe ta hwndi chini Jamatia no. Buchila hande. Dorkar nangkhe chwng bo nono ulta case rwnai. Tani mote hinkhe. Tani bangkhe hwnle tei mungsa ya nono rape phu akok bihi. Jamatia hoda khobwi norok hwnmani bo twi nini kok twi sanai nai tongdi. Hwnkhe bhaiya song je nai tongnai ani YouTube channel o subscribe khaijak tongnai, please subscribe khaidi, like share khainani ta pokdi, comment to khaidi, swba swba Jamatia no chajak comment khaidi. Do, aswkno hambai jotono no khulumkha, no ano tak jora tei support khai tongmani ang boroni boroni toi phaikha ano tak jora tei belai belai khe hambai, bo hai kheno support khai tongdi hwnkhe tini ni video aswkno wngnai ha jotono hambai.